Мандат комиссияһының сығышын раҫларға тигән тәҡдим бар. Кем дә кем мандат комиссияһының сығышын раҫларға тип уйлай, мандаттарығыҙҙы күтәреүегеҙҙе һорайым. Кем дә кем ҡаршы, битарафтар, берәү. Рәхмәт. Уралдың тәҡдиме буйынса үткәргән тавыш биреүҙең һөҙөмтәләре. Мухтаров Тимур Ғаязов. Ыңғай 188 тауыш, ҡаршы 108 тауыш, битараф 141 тауыш. Кем күп кешеләр тавыш бирмәгән. Ул тавыш бирмәгәс, димәк, һеҙҙең тавышығыҙ бында килгән тавыш бирмәҫ. Димәк, һеҙҙең тавышығыҙ иҫәпләнмәне. Шулай итеп, 188 ыңғай менән Тимур Ғаяз улын президиумға саҡыра. Сальманов Азат ыңғай 135, ҡаршы 158, битараф 128. Азат, ҡыҙғанысҡа ҡаршы, зал һиңә ҡаршы булды. Рәхмәт. Мы сюда пришли не для того, чтобы тебя слушать. У меня есть, у нас есть всего лишь 3 часа. У нас всего лишь есть 3 часа. Вы должны были этим разобраться уже давны. Давно и он должен был сидеть уже там, если бы голосовали так. У меня есть всего лишь 3 часа, я не хочу вас слушать, я хочу вот слушать их. Ҙур рәхмәт, Урал. Һеҙҙең тәҡдимдәрегеҙ буйынса тауыш бирелде. Мин башҡа һеҙгә бер нәмә лә ярҙам итә алмайым, ҡыҙғанысҡа ҡаршы. Кемдәр ғәҙеллек өсөн? Кемдәр халыҡ өсөн? Кемдәр башҡорттар өсөн? Ниңә улай? Ниңә беҙ комментарийҙар шулай? Нисек күптән хәйергә ҡарарҙы урынына үтәмәйбеҙ. Ҡасан буласаҡ беҙҙең мораҙы? Башҡортостан урынына үтәсәк үтәмәне. Ошо эшләнгән бер нәмә үтәмәй, үтәсәкбеҙ урынына. Үтәй үтәмәйбеҙ. Ҡасан буласаҡ? Вы, детский сад устраиваете у себя, пожалуйста, дома, дома характер свой показывайте. Шулай буласаҡбыҙ, йәштәр, аңлағыҙ. Һәр ваҡыт шулай буласаҡ. Берҙәмлек ғүмерҙәр алмайса. Әгәр берҙәмлек булмаһа бөтә беҙҙә. Бер кешеләр берҙәмлек булмайса. Күптән хәл итте быны. Күптән хәл итеп ҡарар менән. Ну, вот Азамат, меня это